Masithi inyanga ekhala kunyaka wama-2025 sekugqibile unyaka kuba sabalapha de kubethe intsimbi ye-12 kodwa kumbuzo umile ucacile kunjalo nje ukuba sijonge umbako ovamileyo phantse kuzo zonke iindawo kodwa ke sithi sijonga ukungavisisani okuvamileyo phakathi kwabakhweli nabaqhubi beeteksi xa abakhweli bengafuni ukuyokhwela erenkini kuba besithi bangxamile ze basiwe ngenkani erenkini leyo. Ngaba uthini na umthetho nendlela yokuqhuba kanye ingakumbi kwimeko yezithuthi zikawonke-wonke? Ngubani owenza into engekho semthethweni kwesi sibini ukuba ukhona? Kaloku mbambo zone zeli uyawuqaphela into yokuba kukho apho khona kuvale abaqhubi beeteksi bengafuni mntu okhwela engakhweli erenkini. Ngaba kusemthethweni oku? Akukho semthethweni? Ngubani ongenzi kakuhle ukuba ukhona kwesi sibini? Ukusabela ke nokuqwalasela banzi malunga nalowo umba sikhwebeke iintwento zethu eziza kusiweza nangakumbi ukuzama ke ukuhamba nathi. Kukhona ke ophuma kwiSantaco kwiphondo leMpuma Kapa, ingakumbi ke kwikomiti yethutyana ebambileyo ngoku nje umnumzana uSongezo Mphanda. Kanti kwelinye icala sinaye ke uthethela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa uNathi kaBhingqose, sekhona ke ulapha emnxebeni. Mqoma, enkosi kakhulu, masikubulise sikwamkele. Ndiyibulise msazi wami, ndiyibulise kuwe, ndiyibulise nomnumzana Mphanda nazo zonke iindwendwe noba kanti uzikhwebile for lo mcimbi. Ndixolise mani, uyayazi uba ngaba noyena mntu besimfuna ligosa lendlela. Yeah. Mhlawumbe lizawukwazi uyinabisa kakuhle imithetho le kodwa ke ngenxa yemeko asikwazanga umfumana. Ndinethemba ke lokuba ngabana ndizawukwazi ukungena ndisivale eso sikhewu ndithethe noluntu ngezinto ekufuneka zenzekile nezingafuneka zenzekile ngokwayamene nalo mcimbi. Enkosi kakhulu. Enkosi Mqoma, siyabulela. Nawe ke mphulaphula ngaba inxalenye yale ingxoxo usingene phaa ku-073 849 1740. Shilo ke ndathi igama lam ndingu-Asanda Maliwa, siya ku-12 yimbadu le kwi-VCR FM. Ungakwazi nosithumelela phaa kuWhatsApp sibuza ke namava wakho ingakumbi kulo mba waseziteksini nendlela ke ekuqhubeka ngayo. Ngubani owenza yona, ngubani ongenzi yona, ngubani ophula umthetho, usithini wona umthetho? Lo gama ke sisalindile sijonga uba siza kumfumana kusini na umnumzana uSongezo Mphanda. Sawuthi besiqhuba ke nomqoma kuba siza kumkhulula kungekudalanga nje. Mqoma, ke ngokwenene indlela yokwenza ithini? Kuba umuntu ongumkhweli uthi hayi, imali yam le, ndinelungelo lokukhwela nokuba kundawo ngale ndlela ndifuna ngayo, kodwa kukho imithetho mhlawumbe ekhoyo phaa ezirenkini kwindlela yokwenza nokulayisha abantu. Kodwa kuphinde kubekho le mithetho ke ibhaliweyo kumgaqo-siseko wokuba uthutho loMzantsi Afrika maliqhube ngolu hlobo. Ihamba njani kanti le nkqubo? Msasazi, singurhulumente sisoloko sikhuthaza abantu ukuba mabakhwela izithuthi zikawonke-wonke kwiindawo ezisikelwe ukwenza lo msebenzi. Ukuba zezophapho zikhona ii-airports, ukuba ngoololiwe zikhona izikhululo zokwenza oko, iibhasi njalo njalo. Kwicandelo ke leteksi indawo yokwenza loo nto i-taxi rank. Yiyo loo nto urhulumente esoloko echitha imali ezibonakalayo ukuphucula ii-taxi ranks, ukuqinisekisa uba ngabana zikulungele ukukhwelisa nokukhwela kwabantu, kambe ke nabantu abathi bashishine kumacandelo aliqela eyamene neli leteksi. So asifuni ukuthetha ngeelwimi ezininzi xa kufikelela kwizithuthi zikawonke-wonke, ngokukodwa ezomhlaba, le nto sithi yi-land traffic. Kufuneka abantu bakuthi sisoloko sikhuthaza uba ngabana mabayokukhwela iiteksi. Sizibonile ke ubungozi obayamene nokukhwelwa kweeteksi abantu abaliqela. Uyakhumbula not so long ago besikhe sanengozi bimbi biyenzeke phaya phakathi kweBhofolo kwakunye nendawo ekuthiwa kuse-Adelaide. Kuvakala uba ngabana ngabantu bebehayikile abo bebebandakanyeke kuloo ngozi. Kwanzima ukuba sibatreyise abo bantu, kwaqenqeleka iintsuku, kwaqenqeleka iveki abantu bengakwazi
uku-identifyeka belele kwimoshwari ngoba bacholwe apha endleleni. Ndiyazi ke phaa kwi-taxi rank abantu abathi bakhwele eteksini uluhlu lwabo luyaziwa luthi lubhaliswe khona ukuze xa kwenzeke isehlo esinganqwenelekiyo kungabi nzima kuyaphi ukuba ngabana kube nokufunyanwa izihlobo nezalamane zabo. Kambe ke nokhuseleko lidibene nokukhwela iteksi lungapha kokuqonda ngoba uyayazi uba ngabana ukhwele iteksi ethile ngexesha elithile njalo njalo. Kanti ke ukuba ucholwa sisithuthi ongasaziyo okanye wena mqhubi uchola abantu ongabaziyo phaa ecaleni kwendlela, nantoni na ingenzeka. And mininzi imizekelo yaloo nto, msasazi, apha abantu bagwintwa ngabantu ababebanika ihayikhi. Kungenjalo ugwintwe ngabantu wena mqhubi wamisela wabakhwelisa. Ngubani umntu ongasilibala isiganeko esibuhlungu esahlela umsasazi wenye yezi zikhululo zelo-Mzantsi Afrika, uDoc Nomsobo, owathi waphelela ezandleni zabantu awayebahayikhisile. Kanti ke mhlawumbi ukuba wayengazange abachola abantu ecaleni kwendlela, mhlawumbi ngekuthetha uba ngabana usadla amazimba nangoku, ubani owaziyo. Baninzi ke nabanye abantu abathi bazibhaqe bekidnepwa, bedlwengulwa, besenziwa zonke izinto ezimbi ngabantu abadibana nabo ecaleni kwendlela. So the level of security othi uyifumane xa ume ecaleni kwendlela, wena mqhubi nawe mkhweli, it cannot be guaranteed. You are better off uhambe uyokhwela izithuthi zikawonkewonke ngokukodwa iteksi phaya kwii-taxi ranks apho urhulumente ainvest imali ezibonakalayo ukuphucula itaxi rank. Kodwa ke ndisengathi akho bantu kwangaxeshanye abanelungelo lokuma ecaleni kwendlela bethindela abantu ukuba bangakhweli izithuthi zikawonkewonke. Yiyo loo nto sisoloko sikhuthaza uba ngabana mayibe ngamagosa endlela athi ahlonitshwe ngelungelo lokuma ecaleni kwendlela esusa abantu abangamelanga kuma ecaleni kwendlela. Uyangena sithe imbadule kwivukane FM sincokola nothethela isebe lezothutho kwiphondo lempuma Kapa umnumzana uNathi Bhingqose. Kwelinye icala ke siza kufaka Mqoma, ndifuna nje ubambe ngolo hlobo ndizawunyusa nje into yam apha ndihambe ndiyofaka kwenye indawo. Kuyabonakala uyanzinyelwa ukungena umnumzana umphanda uphuma phaa kwisantaco esifuna ke nakubo ukuva nabo kulabo icala. Ukhumbule mphulaphula ndithe ke ungathatha inxaxheba kangangoko kuba ezi ndwendwe andizukuzigcina kakhulu kusuku lwanamhlanje. Yiyo ke loo nto sifuna uva nawo amava wakho ngale nto nithi kukuhayikha phaya, mhlawumbi ningoneliseki kukuba kubekho le teksi ikulandelayo isithi yerenkini. Ngabathini amava wakho nawe mqhubi, wena mntu udilishana nabakhweli abangafuni ukuya phaa erenkini kuba besithi imali yabo le, nube wena usithi ubambelele ngomthetho waserenkini? Zizinto esifuna ukuziva nakuwe phaa ku-073 849 1740.
Right ke mphulaphula siphango ku-21 emveni kwentsimbi yethoba bawuyangena siyakwamkela enkqubeni sishilo ke sathi sibambe othethela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa umnumzana uNathi Bhingqose. Kwelinye icala sinaye ke ophuma phaa kwiSantaco lilungu leSantaco ingakumbi ke kwisigqeba sethutyana ngoku nje kwiphondo leMpuma Kapa. Ndithetha ngaye umnumzana uSongezo Kamphanda. Mhlekazi uMphanda, siyakwamkela kwiVukani FM. Masikubulise sikwamkele Mr Mphanda. Okay, ndibona ke andazi uba kutheni nje engakwazi ukufikelela kuthi. Cofe nje le ndawo izokwenza uphumele apha kuthi. Cofe nje unmute nje apho tata enzela uba uzophumela ufikelele apha kuthi. Yiyo nje into ebangela ube kanti awukwazi ukuphumela apha kuthi. Cofa nje unmute lo uze kuthi tata siqhubeleke nencoko. Ukhumbuleke into yokuba nawe uzawukwazi ukuthatha inxaxheba kule nkqubo phaa ku-073 849 1740. Mnumzana uMphanda, sime ngawe ngoku apha. Sicela nje ucofe nje le ndawo iza kuvumela uba uvele ngapha. Uyi-unmute sizokwazi uba ayikaveli mhlekazi. vekele kakuhle ke ngoku. Enkosi kakhulu ngokuba uthatha umnxeba wethu kusukula namhlanje. Umbuzo ke sinawo njengoba kade nawe sele uwazi, uthini kanti indlela yokwenza yaserenkini kulindeleke ukuba ubani athini kumqhubi nalowo uthuthayo, kuba zithe gqolo ukuvela izikhalazo zabantu abakhwelayo bahambe baye-hiking spot bangayi renkini. Ndoda ndibulise nakuba Yes. ya nakuba mameli beradio Nkosi. wonke umuntu mhlekazi ndinolovuyo yokuqala into yokuba nibe kanti niyibizile i-taxi industry izokwazi ujoyina apha enzela uba ndizokwazi ucacisa into yokuba ihamba njani le nto lo mcimbi wabantu abathi zikhona iteksi erenkini bahambe bohayika. Nxa siyijonga ke le nto thina singabantu osomashishini siyijonga njengelahleko, siyijonga nangendlela yokuqoqosha ibhizinesi le yethu. Ngoba if laa mntu phaya uyahayika i-safety yakhe ayigaranteki tu, uyaqonda, ayigaranteki i-safety yakhe. And kwaloo nto ke ngoku yiyo ke le nto sisithi xa behayikha phaya ze kucaca into yokubane kufuneka sobadrophe erenkini, sifika phaa erenkini sikwazi into yokubane sifakelele kwezo mali baziphetheyo ngemvisiswano, sifakelele kwezo mali baziphetheyo enzela into yobane babheke phambili. Sina into esithi ke siyayithetha ke kubo into yokubane i-hiking spot ayikho rayithi, njengoba siyithetha nakurhulumente into yokubane singabantu abangasubsidayizwayo, siyi-taxi industry, look like ngoVukuzenzele ihlobo eqhuba ngalo into yoba sibe kanti asike empowerishwa ngenantsika ngesubsidy nangoku siyi-taxi industry. Kodwa singathethi loo nto ukuthi siyabadlakathelisa abantu kule nto yobane sithi mabahambe baye erenkini. Sithetha nabo kakuhle. Sizawucelela uxolo ke loo nto mhlawumbi into yobane zibe khona ezo incident ukuba kubekho umntu ophathwa kakubi, kodwa injongo yethu yeyokubane sibe sinike i-safety, siqokelele neshishini eli lethu le-taxi industry. Enkosi. 073 Inkosi kakhulu, 073 849 1740. Zawukwazi ke uba uvakalise nawe olwakho uluvo. Shilo ke sathi sincokola nomnumzana uSongezo Mphanda usuka phaa kwiSantaco kwiphondo leMpuma Kapa, kanti ukhona nothethela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa umnumzana uNathi Bhingqose. Sijonge ke umba obonakala kungekho mvisiswano phakathi kwabaqhubi beteksi kunye nabakhweli, kuba abakhweli maxa wambi ngegama elithi bangxamile basingisa apho basingise khona
banyevulela ukuyokhwela erenkini bathi baya kwezi ndawo zibizwa ngokuba kuse-hiking sport de ke kubekho ukunganyamezelani phakathi kwesisibini. Mandiphinde ndibuyele kuwe Mnumzana uMphanda. Kulindeleke aziphathe kanjani umqhubi weteksi xa sele esenza le nto ugqibo yidandalazisa yokuba hayi sisi ayibhuti ayondawo irayithi le buyela erenkini? Yena umkhweli kulindeleke ntoni kuye, athethe kanjani? Ndiza ke kule ndawo kubonakala uba akukho ukunyamezelana phakathi kwesibini. Mnumzana uMphanda? Okay. Ugama saza. Umkhweli yes, umkhweli ayikho enye indlela bangaziphathe ngayo. Makaziphathe makangaziphathi njengomuntu athi ndi-right kuqala. Makayithathe le nto ayazi into yobana ayonto i-right, yaqonda kuqala, uyaqonda. Kodwa azamele into yokubana abe ne-understanding notata okanye nomama abo bazawube besithi irongo le nto ayenzayo, uyaqonda, because iyona nto iye ixabanise kunyuka kwe-tension between lo mntu uhayikhayo, uyaqonda. Yiyona nto irongo ke loo nto leyo, because anikwazi nxa nisombulula into nobabini funeke nenyuka apha. Urayithi umkhweli ngokwerayithi yakhe atshoyo athi ndinerayithi noba ndinokwenza ntoni, kodwa ke ngokwangoku njengoba siqokelela ibhizinisi nje ayikwazi uba irayithi ibe khona yakhe ibe 100% ngento ayenzayo. Funeka azi-understande loo nto, uyaqonda. Alright. Alright. Mqoma, ndizawufaka wena kule ndawo. Uyibekile into yokubaluleka ukuba njengesebe kukwakhiwa kwerank zibe kumgangatho ukuze uluntu lakuthi liyazi uba malusingise phi xa lisebenzisa izithuthi zikawonke-wonke. Kungaba abecandelo leteksi banalo ilungelo lokuma endleleni bagqogqe abo bantu bakhweleyo ezithuthini ingelithi mabaye erenkini? Umthetho uyabavumela uba benje njalo nakubeni bethi beqoqosha ibhizinesi maxa wambi? Msazi wami, phambi kokuba ndiphendule lo mbuzo, mandiyingqine into ethethwa nguTata uMphanda uba ukhuseleko, njengoba bendikhe ndatsho in my opening remarks, elwakho wena mkhweli umecala kwendlela uyohayikha nelwakho wena mqhubi umisela umntu umhayikisa, angeke liqinisekiswe konke kule process yokuhayikha. Ndiwenzile kumzekelo kaba uDoc Nomsobo wathi wagetyengwa ngabantu awayebahayikisile ndirhanela uba kuphaa ku-R61 kaKongcobo, babanjwa bafana babe bathathu ngabasecofa imvama. So loo nto yalathi ukuba ngabana ubungozi bokuhayikha nokuhayikisa bungapha kukuqonda. Angeke ke msasazi ndithathe iqonga lakho ndili-abuse ndikhuthaze abantu ukuba mabayokuhayikha, ngoba itaxi rank phantse zonke zakhiwa ngurhulumente, zisakhiwa ngeemali zabarhafi. Kusenzelwa mna nawe njengabakhweli ukuba sisebenzise zona xa sifuna izithuthi zikawonke-wonke. Ngaphezu koko ke msasazi, zikhona iindlela ngokukodola bendlela apho izithuthi kungafunekanga zime endleleni nje nanjani na, whether zihayikisa abantu okanye zimile ukugada abantu abahayikhayo nabangahayikhiyo. So kwelo cala ke lokuthintela ukuhayikha nelo lokuhayikha, maxa wambi njengoko sitsho uba uMphanda, ngokwendlela abantu abathi ba-exchange ngayo yiyo ethi ikhokelele ekonakaleni kwezinto. Yiyo loo nto ndizawusebenzisa eli thuba ukukhuthaza abantu bakuthi ukuba ufuna isithuthi sikawonke-wonke, uba ufuna ezihamba phantsi iiteksi nee-bus stations zikhona, ukuba ufuna ezophapho izikhululo zeenqwelomoya zikhona, zonke ezo zikhululo ubukhulu becala zakhiwa ngurhulumente zisenzelwa ukhuseleko lwethu. Kodwa ke siyafuna uyikhalimela into yokungonyamelwa kwabantu bexaxanyiswa ukuba ngabana mabaye ezi-taxi ranks ngendlela engeyiyo njengolwaphulomthetho, ngoba ke sikhe saziva iziganeko zokuba abaqhubi bade baxuthelwe
izitshixo ngabantu ababathintelayo ukuba ngabana bangahayikisi. In as much as ba loo nto bayenzayo mhlawumbi ihambelana nezinto esizibekileyo zokuba abantu mabaye ezirenkini esithi sizakhe kambe ke nokuba abantu bangami ecaleni kwendlela, kodwa ke maxa wambi into oyenzayo is as good as how you do it. So indlela mhlawumbi ezithi zenzeke ngayo iyo ethi ikhokelele ekubeni uba izinto ziphume esandleni. Kodwa ke mandiyibethelele msasazi ukuba ngabana asisebenzisi imali zabarhafi nje sisakhe eziteksi rank sisenzela uba ngabana mazibethe umoya abantu bayokuma ecala kwendlela bephethe icardboard bemisa izithuthi kowala bendlela, nto leyo ethi ikhokelele kwingozi eziliqela. Msazazana loo ndwendwe kweli phondo ndikhulela apha phambi kokuba nam ndibe nemoto yam ndikhe ndasebenzisa iteksi, nam ndikhe ndazibhaqa ngenxa yokupenika ndiyokhwela phaa etaxi rank. Maxa wambi uthi sekungaphakathi kwesi sithuthi uqonda uba nkosi yam aba bantu ndikhwele nabo yazi uba ngootsotsi okanye yintoni kusini nam. Nangoku ndinemoto nam ndikhe ndawenza loo mkhuba wokuhayikisa abantu, uzisole sewungaphakathi ngelinye ixesha namadoda amabini amathathu ongawaziyo akhwela apha emva kwakho, awuwazi nokubacwangcisa ntoni ngawe. So i-safety ayikho msasazi. Siyafuna uyibethelela uba ngabana abantu mabaye eziteksi rank. Mhlawumbi kukho ezi zikhalazo zokuba azide zisuke iiteksi kungenxa yoba ngabana kukho elo qaqobane lithi libaleke liye ecaleni kwendlela lishiye ii-taxi ranks ezakhiweyo ngokwenjenjalo ke babe kanti babeka ubomi babo emngciphekweni ukuba bangazibhaqa begebenga maxa wambi bedlwengulwa besenziwa zonke izinto. Minintsi imizekelo msasazi, you can go on Google and search izinto ezi. Baphelile abangcwa bagcwele ngabantu ebebehayikisa abantu okanye abagetyenkwe ngabantu ebebahayikisa. Loo nto lusapho lwakaNomsobo baluphulaphule, kodwa ke is one of the high profile cases esizaziyo ezayamene nalo mkhuba. Ngosi. 073 849 1740. Sibuza nawakho amava bathini, mhlawumbi ungumqhubi wezithuthi zikawonkewonke okanye ungumkhweli, kwenzeke ntoni kweyakho imeko? If you can FM le siyakubulisa. Thamsakazi konje Setata noko kunjani kuwe? khona naye Ala. uqhathisa nje amuvunyanisile hiking kurongo, kodwa ke ingase nasomasteshini aba ke umphanda athetha aphendula kona seyixolisele, kodwa loo nto mabayeke laa nto leqe imoto semkhwelisile umuntu ucaba ingenza ingozi enkulu kuleqwe imoto ekhwelisa abantu ababini. Loo moto ngathi iqhawa amacimbi uyisabo bantu ngenxa abana kufuneka ibheke erenkini. Mabayiyeke loo nto leyo, imbi kakhulu. Xa semoto balayisa abantu banoyiyeka bacenga abantu bame phantsi ke ngoba bathi busuke erenkini and then bababuze uba kuyiwaphi, ngoba ukwazi uvuka ekuseni kanti uhamba nje ikhona indawo leqa kuyo ube uzawulinda isipreyini esilayisha abantu abayi-32 phaya esizawuphuma ngelaa ixesha abantu babone uba banqabile. Uhayika kurongo, abazilungise nabo bengenoteksi, abanye ngathi ngazathetha nabantwana bakho. Inkosi msazayo. Nkosi tata, siyabulela kakhulu. 073 849 1740. Ngasithumelela uWhatsApp kunjalo sitsalele nomnxeba kule. Athina wakho amava njengomqhubi wesithuthi sikawonkewonke okanye njengomkhweli kule nto yokuba ungakhweleli irenkini kuba usithi unqamile uyokhwelela e-hiking spot ze bafika becandelo leteksi bakuthatha bakubuyisele erenkini? Imibuzo leyo okanye ke imibuzo esiphendulelwa ngothethela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa, umnumzana uNathi Bhingqoso nophuma kwiSantaco umnumzana uSongezo Kamphanda. Molweni msasazi, nguJonas lewakwaZikusani. Izikusani Jonas, ndilapha ezivileni. Yes. Edokela hey, iyavakala le ndithethwa nguba uBhingqoso kuba into yokuhayikha ayilunganga, ngoba ke naxa ulahlekile yimpahla erenkini uyifumana impahla yakho. Phaa ke ngoku ingxaki inye, masithi uleqa umngcwabo, ngumphangeli uleqa umngcwabo, kuzawunceda kusasa. Uyahayikha ikuthatha iteksi kufika erenkini ijikeleze nawe ithi sawuhamba ngoku. Uyoyibona into enjalo, mhlawumbi sikwapho yecala. Ngoku ithwani ke ngoku into enzalo kwelonto. Nkosi kakhulu. 073 849 1740. Abantu izinto bazithethela ngokwabo, asibathetheli ngokwethu.
Molo msasazi, ndingumphulaphuli. Msasazi, lo mba uze nawo unzima kakhulu. Kona akukho safe sometimes ukuhayikha, more especially xa uhamba i-long distance. But xa ulapha locally uleyithi ekuseni iteksi ibe ithathe ingafuni uhayikhe, and then xa ufuna uhamba, for instance, ubuya emsebenzini sekuseni ufuna ugoduka uyolala, uyaphinda uyabuya leyithi, bazawufika oonoteksi bakujike basogqiba bayokupakisa erenkini, uhlale erenkini uyoze kubethe u-9 emini. Ngelo xesha lawulalanga uyozela and usaphindela emsebenzini. Abakhathali ngabantu oonoteksi. Ngathi sebavokotheka umnumzana uBhengose nomnye ke ndimlibele. Heyi, i-safety yeyona nto ibaluleke kakhulu. Ikhona nenye i-high profile case eke yenzeka apha amathanzima aqambile. I'm sorry if ifemeli yakhe imamele. Heyi, kodwa inye into esicelayo nje, sicela i-approach qha koonoteksi. Bangasi sebenodlame kuthi. Enkosi. Right, sipha ngoku-23 phambi kwentsimbi yeshumi. Shilo ke sathi i-VCR le. Umphanda, ndicela uza kuwe tata. Uba ndimamele nje abahlali ngendlela abathetha ngayo, ngaphezu kwayo yonke into kunganyamezelani, amagama aphuma emlonyeni, abavakalisa olingawo. Kodwa ke singazi kwezinye imeko, ngoba ngelinye ixesha nomkhweli ngenye imini angaphazama. Khawungene tata. Ya, ndiyamva umama. That's why nxa bendithetha ndathi kwezinye i-incidents siyaxolisa, ngoba kaloku iba yi-approach ile apha umntu nxa ehayikha, omnye mhlawumbi kwaba bangootata unayo laa nto yokubane athi njengoba yohayikha nje kanti unako nokuzithemba, uyaqonde. Kanti apha kuye mhlawumbi abanye unaso nesikhali esiyingozi, uyaqonda. Izinto ezisike zenzeke ezo, uyaqonda. Then ke ngoku that's why ke ngoku kufuneka ke kuqala ke zibe khona ezo tension zezi sizixelela uxolo, zithi zifanele uba zibe khona, because nxa uyenza laa nto sithatha ukuthi thina yenziwa ngumntu onenkani, uyayazi laa nto ayenzeki, ngoku seyisenziwa ngumntu onenkani. Kodwa ke that's why sithi siyicelela uxolo kubakhweli loo nto, uyaqonda. Ngoba kaloku naserenkini ngenye ixesha uba nelakha omnye bafike phaa seyizawugcwala laa moto le basuwe erenkini, uyaqonda. Ingabikho loo nto babe leyithi, ayisoloko iyikheyisi yoba funeka alinde imoto igcwale, uyaqonda. Kodwa ke ndiyafuna into yobana ndiyitsho kubakhweli ndithi ngxe ngaloo nto leyo. Ya, zikhona ezo nto zenzekayo zokubana abantu bahendlishwe noko ngehlotyana elingekho rayithi. Kodwa ke ngxe ngelo hlobelo, ngoba sizama ulungisa umsebenzi ube ndawoninye. Ya. 0738491740 ungena usithini na wena kumbe siwuphetheyo. Msasazi, oonoteksi bathetha kamnandi ereyidweni. Bathetha kamnandi nyhani apha ereyidweni. Ibhizinesi yabo ipha erenkini. Ibhizinesi yabo iserenkini. So bavalela abantu abahayikhayo. Abantu bahayikha kwindawo eyakhiwe kwangurhulumente enalatentana incinci. Abantu bahayikhe phaa, bafike oonoteksi babuze uba uyaphi, axelele laa mntu uba hayi ndileqa emngcwabeni. Bamxelele ubana hamba uzokhwela, ndakuthula erenkini. Ufike erenkini loo teksi leyo iyawuphuma ngabo-10 ube wena uleqa emngcwabeni. Intlose yakho ufuna ufika phaa ngabo-7 kanje, bona babe bekugcine phaa erenkini and basaphuma futhi bayokhangela abanye abantu, basajikeleza wena uleqa emngcwabeni. Baphinde babona balwe kwabodwa futhi. Naleyo make bayichaphazele. Yintoni imbangela yobana baphinde balwe kwabodwa bade babulelane? Abayichaphazela yonke laa nto. Abangabi nomkhethe ukuthi abavalela abantu abahayikhayo.
Kwangoku ukhwele phaa kubo awukho safe ngoba kungabethwa kwa umqhubi lo weteksi. So mabangaboni icala eliyi-one ubana hayi abahayikhi kwathini nabo abekho rayithi balwa kwabodwa. So akho buseyifu macala, akho buseyifu macala. Kabona mabathethe inyani nje straight. Okay. Kanti siphango kumzuzu weshumi elinethoba phambi kwentsimbi yeshumi. Wesebe lophuhliso loluntu, Social Development, uSisisi Tolashe SASSA no-NDA baza kube betyelela abahlali baseBulungisi Township Ward 17 nezifaluka ukukhumbula usuku lokuzalwa lukatata uNelson Mandela. Kuza kube kukho namanye amasebe karhulumente ezise iinkonzo eluntwini. Amahlakani wezophuhliso loluntu aza kube egxile kule ngobozi yeenkonzo zoncedo lukarhulumente zilandelayo: uthethathethwano noluntu kwimiba yasekuhlaleni engqamene noncedo kwiimeko zentlalo, uthethathethwano ngemiba yokuxhatshazwa ngesini, ukuxhatshazwa kwabantwana kwakunye nabantu abadala, kufakwa izicelo zenkxaso karhulumente, imibuzo nge-COVID-19 SRD, ukuqinisekisa ukuba abaxhamli izibonelelo baselungelweni kusini na lokuba baxhamle izibonelelo. Kuya kube kukho nezinye iinkonzo zikarhulumente kumasebe ngamasebe ngomhla we-18 kuJulayi 2025 ngolwesihlanu ngentsimbi yesibhozo eMzingisi Square Community Hall, Ward 17, Bulungisi Township, uMasipala Enoch Mgijima, phantsi kwesithili saseChris Hani. iVukani Community Radio iza kundiphathela usasazo ngqo lwalo msitho. Hlala umamele. Shumi ngokwelinesibhozo lemizuzu phambi kwentsimbi yeshumi. Siyangena ke sisavakalisa izimvo zethu. Shilo ke sathi sinendwendwe thethela isebe lezothuthwa eMpuma Kapa uNathi Bhingqose khona phuma kwiSantaco kokeliphondo umnumzana Songeza Panda. Sijonge ke imiba yaserenkini. Kutheni wena hiking sport ithi athina amava wakho nokuhayike hiking sport kwaye athini amava wakho ngendlela yokwenza phakathi kwakho nomqhubi? Ndibuza ke kumqhubi kunye nawe mkhweli, kulapho kanye sikhoyo kusuku namhlanje. Kwaye uthini umthetho wona olawula indlela yokwenza kwezi ndawo phakathi kwakho mqhubi nawe mkhweli wesithuthi sikawonke-wonke? Masibave ke bengena ku-073 849 1740. Hayi msasaza ikho le bayenzayo eyosikhupha sesisezimotweni ekubeni quantum ingaphumi, seyishota ngumntu omnye, ayiphumi, ungxamile, ulele ufowunelwe, ufuneka ngoku uyohlala erenkini imini yonke. Hayi, baleka neebhasi ezi. Okwesibini Msafi, nguJonasi. Okwesibini, xa uhayikha ngelinye ixesha uze kungenayo inasika i-full price, unemali eshotayo. Oonoteksi abanawukwazi ukunyuka ngale mali eshotayo. Uzawuthetha ngalaa mntu uhayikhayo uba yeyi, imali yam iyashota. Bayakwazi ke bona ke umhlawumbi uthi uye ecala, athi hayi yandicala, akunyengeza apha elejistre, athi sowungena kule iteksi. Uyayibona loo nto leyo into engeni? Siyafuna ke nto zakuthi uyibethelele into yokuba asikwazi ukufowunela uWhatsApp wesikhululo. Leyo into ayivumelekanga nje konke. Siphango kumzuzu esikhucula umkhono phambi kwentsimbi yeshumi. Molo bhuti Msasasi. Molo mama. Ngelinye ixesha ke bhuti uyashota apha emalini, awunayo le mali yeteksi, uhayikhe ngelinye ixesha uleqa ixesha njengamphulaphula esitsho. Ndake ndahlala apha, omnye usisi wahlala apha ecofa imvana, oko ekhwele ngo-10 uya eBhayi, iteksi yahamba ngo-1 kanti bebehayikile ngehambe ngexesha. Okwesibini, ewe ndiyayivuma, ngelinye ixesha saye sifumane abantu ababi apha noba sikahlelwa zizinto na, kodwa oonoteksi abanambeko. Imbeko le bayenze umbeko bona, bathetha ingathi xa bethetha nathi ingathi bayasirhafela.
thukana apha babhekani ngapha yithani ngapha abanambeko ingathi bangathetha ngembeko. Xa uhayika isuka kuwe into yiriski yakho uba uhayike. Basile ngesixhosa esivakalayo Hayi, ingathi basi-owuna. hayi masiyilungise mama, masiyilungise. Kaloku apha njengoba sizise apha ngosifuna kubekho isisombululo. Masiyixolisele ke kodwa noko indlela leyo yokuthetha noko ithanda ukuba rhabaxa kakhulu. Le yingxaki eseyikhona phakathi kwethu sonke siluluntu nabaqhubi beeteksi. Sizamuza nesisombululo ngoku. Kuzawufuneka sicengane noko sibe nendlela yokuba sibe kanti siyayithetha le nto. Masijonge kweli cala uba singena sithini. Kule nyanga iWhittlesea Multipurpose Centre phantsi kamasipala wase-Enoch Mgijima abahlali bayamenywa ngabazwana zeKhrizane ukuba bazibandakanye nale ndibano nanjengoko injongo yayo ikukuzisa ingxelo kubo okanye babeke indlebe koonomathotholo basekuhlaleni nakumakhasi onxibelelwano afana noFacebook. Sibandakanye kakhulu kumaphulo kamasipala ze uthathe inxaxheba ngokupheleleyo iKhrizane iphuhlisa kunye noluntu. Siphangoku kumzuzu wa-13 phambi kwentsimbi ye-10. Isho molo msasazi ngomphulaphula apha eCacato. Molo bhuti. Ndithi mandingene nam kulo mxholo lona. Eneneni msasazi kweli cala loonoteksi banayo indlela yongakwazi ukubaphatha abakhweli. Kanti ke ngoku kufumanisa into yoba bengenayo nje indlela yokuthetha nabakhweli. Ubone into yoba umntu angade afune nokubetha emzimbeni ekuxeleni into yoba mbokhwela iteksi esenomntu oyi-one. Masithi umzekelo uleqa ibhasi yakho okanye ibheka kwenye iprovinsi. Loo bhasi leyo funeka uleqe elo xesha elo. Udibane nabo namadoda esithi hayi jika mbokhwela nantsi iteksi bofela iteksi nomntu oyi-one. Xa ufika esitishini ibhasi imkile ikushiyile. Ngubani ozawuphinda funeka wathathe i-responsibility yaloo nto leyo? Sasazi abo bantu abo yho hayi ayingozi kakhulu umsasazi. Abo bantu ingxaki yabo bathatha iteksi ngesitolment. So that is why begada abantu abahayikhayo. Kungoba ngoku izitolment zibahleli emagxeni. Ngoku bafuna ubhatala ezi teksi zabo. Yiyo le nto begada abantu abahayikhayo. Molo msasazi, into kaMavuso apha ekhoma. Mavuso. Abaphelelanga msasazi umisa abantu ukuba kuthatha abantu phaa e-hiking spot. Nalapha edorophini bayangena msasazi. Bathi kwezi moto zilayisha kwaba bantu bacelwayo basezipeshali apha elokishini. Fike nalapho bengena besothula ezi zimoto zilayisha izipeshali apha elokishini. Umzekelo apha elokishini unomntu ongxamileyo onempahla phaa kwabhoksi. Thatha impahla phaa kwabhoksi umntu acele imoto mayimse kwakhe. Kothula kwaloo nto bathi abafuna izipeshali bona banazo izipeshali erenkini. Thetha aboonoteksi mna bahleli apho mna msasazi. Mandiphinde ndibuyele kuwe mnumzana uMphanda. Iski ngathi ayiphelelanga apha ekuhayikeni le nto yokungavisisani phakathi kwendlela elisebenza ngalo icandelo lakho nam ke ngoba licandelo lam kuba sisebenzisa izithuthi zikawonke-wonke. Isingathi ayiphelelanga nje kule nto yase-hiking spot. Kunintsi okuvakaliswayo luluntu ukungaxoli kwindlela izinto ezenzeka ngayo. Ngokwendlela eniqhuba ngayo nike nibe nalo ithuba lokuhlala nemibutho ke ephantsi kwenu njengeSantaco ukujongana nalo mba ukhalazelwa kakhulu wokuziphatha okutyholwa ngakubantu benu abaqhubi kule imeko. Khawusinabisele. Kodwa ke ndiyafuna ukuthi no mabangayibeki kakhulu iweight kuthi ndiyakhala noko wama-Afrika noko ningayibeki kakhulu iweight. Ngoba apha into ebalulekileyo yinto yobana funeka sincedisene apha. If ukhona umntu
oye waphathwa kakubi inantsika ngabo bantu usuke besendleleni unayo iright yobana aye eofisini abuze iofisi yalantsika yale association ahambe ayokhalaza kuye xa ephethwe kakubi uyaqonda because ayikho right loo nto leyo into yoba kubekho umntu ozawudlakatheliswa then aze ngoku angabi nayo indawo yokukhalaza. Zikhona iiofisi zabo nooteksi funeka umntu ahambe ayokhalaza kuzo. Ikhona ingqeqesho eye inikwe abaqhubi aba beeteksi, ikhona athi uSantakho ayinike. Kukhona iiprogram ezifana noHlokomela apho ufuneke unihambe niye kwi-workshop uyaqonda for izinto ezifana nale yokubane kuhendlishwe abantu ii-passengers yonke loo nto leyo uyaqonda. Senditsho zikhona uSantakho uyazenza ezo nto ezo uyaqonda. Senditsho we are trying our best into yokubane i-customer care ibe yiyona nto siyenforsayo ubane ibe khona kubantu abaqhubayo uyaqonda. Ndiyaphinda ndiyatsho nangoku ndithi uba umntu uye wagilana nomntu oqhubayo makahambe aye ofisini uyaqonda. Ngoku esestratweni uzawubuza into yokubane bapha abaphathi balapho ahambe akhalaze kubo. Noko wena sithi njengoba sekukudala kakhulu sisebenzisana sifanele into yokubane noko ngoku seyikhona indawo yokubane si-understandane ngoku ngoba awukwazi into yokubana okokoko kusithiwa oonoteksi bakrwada kumane kuthiwa oonoteksi bakrwada. Ayinjalo loo nto. Oonoteksi ngabantu uyaqonda, baphuma ezindlini banabantwana uyaqonda, baneefemeli uyaqonda. Ewe babhatale ezaa moto, unyanisile utata lothi babhatale imoto, unyanisile uyaqonda. But ayonto leyo nto yenza into yokubane xa bebebhatala imoto kuzawufuneka into yokubane abantu bona bahambe bohayikha bayekwe kuba besithiwa hayi babethwa sisitolment. Ayinjalo loo nto. Qha masicengane ema-Afrika enzeni uba sikwazi into yobane sibonisaneni sibheke phambili. Ngosi. 073 849 1740 kulapho ungena khona uvakalise olwakho uluvo. Mqoma, ndiyafuna uba emveni kwalo mphulaphuli ndizokufaka kuba kunintsi esele kuthethiwe. Kwivukani siyakubulisa. Molweni bawo. Molweni Msasazi. Molweni tata. Ni right kodwa tata? Siphile kakhulu thina singeva kuwe ekhaya. Ndilile ngathi chekwa khonto mani. Bayethu. Hayi kuyavakala okuthethekayo apha erediweni. Ingxaki sicela noko abantu balungise ukuthetha, bangathethi irhabatsho. Yes. Ngoba singama-Afrika xa sisonke fuze sinyamezelane. Ewe kona ikhona imistake apha eziteksini kodwa ke noko ishishini lamateksi malingabekwa phantsi. Wena sizama ukucengana xa sisonke. Yes. Sizama ukucengana sibonisane sitatamisane. Kaloku sizalwa ngumntu omnye sonke ma-Afrika. Yeah. Lento kanye xa ikhona iyalungiswa. Yeah. Ilento kanye bendizoyibuza ngoba ndingavuya ukuva umuntu othi naye ungumqhubi enzela uba singavicala elinye kuphela xa siwuvakalisa ngolu hlobo ngoba sifuna amava waba bantu bobabini ngoba ekugqibeleni kufuneka kukhona unyamezelwano. Kakhulu. Uyabona nam ndikwakuyo i-industry yeteksi khona eRhawutini kodwa ke ndilapha emakhaya ecofa uvaba ngoku. Ewe kona ikhona imistake ekhoyo. Umntu athi engxamile athathe eziteksi ayogcinwa. Uthola ukuthi ufike ngo-10 ngexesha uyawuphuma ngo-1. Okay. Kanti ke ifuze noko ewe kona oonoteksi ikhona imistake kodwa ke fuze nabo bababonelela abantu ukuthi xa engxamile noko ibe khona inxaxhebenzi wayo. Ibe khona kakhulu xa ubheka ngasekomani ufika kusekusasa ecofa umbaba. Uzawusokola ubeke bakubona nangu ufuna untshontsho uhayikha. Uyawusokola. Uyawuthi uvalwe nalapho uyakhona ufike sekuvalile. Ewe umbuzo wami kanye mhlekazi ubusiza kuloo ndawo ithi mandibuze kuwe njengesiqu njengamava akho nakwirenko ke wasebenza kuzo. Umthetho uyavuma into yokuba lo kamaliwa ayecela uhayikhelwa
engqamile ndizapha erenkini ndithi ndiyacela nto zakuthi andifuni ukwaphula umphetho wena enewubekileyo endingawaziyo ubuqala pha umephi. Ndicela imoto ekhawulezileyo, indlela ekhawulezileyo yosuka kule ndawo. Ndiyayinikwa loo nyoba? Ewe. Ikhona xa udibene nabantu noko abanovelwane kangangoba thina apha eRhawutini siye sizame sibone ukuthi iyakugcwala kudala le teksi, simthathe umuntu siyommesa le, sithi simhayikele, sithi nceda ithathe lo muntu uye kuthini. Siyayenza loo nxaxheba. Into enayo ke kushiyana ke irenki nongabi unanceba kwabantu. Bakhona abantu abangenayo inceba kakhulu la madoda azidrayivelayo wena ngenye ixesha ngawo amosha umsebenzi wethu. Alright, no uvakele, siyabulela. Enkosi Xeko. Nkosi kakhulu dada. Eli liqonga ivukane lenzele wena ukuze kuzokuvakalisa okuthethwa ngolosuku umqoma bathethile abahlali. Ndiyayiqonda intoba kakhulukazi inkoliso yezinto ezithethiweyo apha ikhombe ngqo kwezi renki banamava wazo, kodwa uthini wena ukuphefumla kwezi sezithethe kuzothi kangoku? Ngizazuluvo lwabantu abaninzi abathe bangena apha. Noko luyayifudumeza inhliziyo, linika ithemba lokuba ngabana ukuba kungaqhotyoshwa nje ezo zipheme ke kubonakala uba ngabana zikhona amacala. Singabona iphela lento yokugilana phakathi kwabo becandelo leteksi kwakunye nabantu bemele uba ngabana basebenza nabo, which is abakhweli. Ndiyayiva ke le nto uba ngabana zigcwala iiteksi, ziyacotha ukugcwala. Mhlawumbi nawe ume ecala kwendlela unegalelo kuloo nto. Uba ungasuka wena nalowa ume kwelaa cala lingaphaya, sonke senjenjeya kuye-taxi rank singabona mhlawumbi ukhona umahluko kwindlela nesipidi ezihamba ngayo ezi zithuthi. Yiyo loo nto ndiyingqinelana notata uMphanda xa esithi sonke kufuneka siyidlale indima. Mhlawumbi nabo kuyafuneka khe bazibhenca-bhenca, bazigoca-goca ukuba zintoni mhlawumbi abangazenzi kakuhle kwiindawo abasebenzela kuzo ezithi mhlawumbi zikhokelele ekubeni babantu bakhangele ezinye iindawo abanothi bafumane kuzo izithuthi. Ndimvile ke omnye wabaphulaphula ethetha ngento yobundlobongela neziganeko zokunqoloba mhlawumbi ude wathi mhlawumbi nawo lapha eziteksini alukho ukhuseleko, mhlawumbi ungathi ukhwele kuloo teksi kubethwe umqhubi, izinto ezinjalo. Mhlawumbi ke zezinye izinto ekufuneka zijongiwe ezo khona ukuze sibe nokukhangela iindlela zokubuyisela abantu ezirenkini. Kodwa ke njengoba ndisitsho nabantu nabo banalo uxanduva lokuba babuyele because bekhala ngokuba zigcwali nje, because eyona nto ivela ngamandla endivayo into yoba ziyacotha ukuphuma erenkini. Kodwa ke nawe njengomntu osebenzisa izithuthi zeteksi azizogcwala xa usalibele ukume ecaleni kwendlela. Tata uMphanda, kukhe wakhankanya into yokuba ngabana baya bathutha abantu babafikise erenkini babahlawulele abo babika uba ngabana beserenkini nje kuba zigcwala into nje abanayo imali, banemali enga. Ndinayo kwi-experience yaloo nto. Nam ndakhe ndacolwa phaa ngakoo-Truckers Inn very early in the 2000s. Ndakubekwa enjoli taxi rank. Enye yezinto eyendibeka apho ke kukuba ndandiqhwalela kwimali. Ngenene yenzeka loo nto yokuba ndifakelelwe apho ndandisilela khona, ndakwazi ukukhwela iteksi ndahamba. Ndazi ke nokuba ezo zinto zisenzeka kusini na, ukuba zenzeke mhlawumbi zezinye zezinto ekufuneka zijongiwe khona ukuze abantu babe nokubuyela kwii-taxi ranks kwakhona. Kodwa ke msasazi, ndiyafuna uyibethelela kwakhona le nto bendikhe ndayithetha uba ii-taxi rank azakhiwa nangoonoteksi. Phantse zonke zakhiwa ngurhulumente ngeenjongo zokuba ngabana abantu bayokukhwela kuzo. Zakha hayi ngemali yakhe kodwa ngemali yakho, yam nawe wena mkhweli, which is taxpayers, khona ukuze thina sibe nokufumana izithuthi ezikhuselekileyo ezizawuthi zisithathe zisibeke kwiindawo esiya kuzo generally speaking ngokukhuselekileyo. Yiyo loo nto ndizawusebenzisa eli qonga ndibamemelela abantu bakuthi ukuba masisukeni ecaleni kwendlela. Nto zakuthi ii-danger zaloo nto zinintsi kuwe wena ukhwelayo, nawe wena umisayo, ubeka ubomi bakho emngciphekweni ngelinye ixesha. Ukuba uzothi wenzakale, mhlawumbi ungathi usohlika uphawule uba ngabana heyi ifowuni yakho ayisekho, lena leya yakho ayisekho. Ninzi loo mamali msasazi, maninzi asoze aphele. So xa userenkini there is a relative degree of i-control ne-safety xa ulapho.
Alright, sikhipha ke ngoku kwintsimbi yeshumi. Makhe siphinde sibathathe sibave uba bathini nabona, ngoba iindwendwe zam ndishilo ndathi andizukuzigcina thuba lide noko. Hayi tata Msasazi, ndingumphulaphuli. Oonoteksi abakho rayithi ngoba bona basivalela ukuthi basihayikhe. Bathi bakhusela isafety yethu. Abakhuseli isafety yethu, bafuna imali ingene kubo bona. Abacingeli thina. Ipointi yam ikule nto ibigqitywa kuthethwa ngumphulaphuli ebesandongena ngobhuti. Yoba balwa kwabodwa. Kona mntandithi ndikhwela iteksi yabimiswa yenye iteksi. I-overtake imisa, ingafuni umisa leya, yabo. Baneendawo zokuthi wena thatha abantu basendaweni ethile, waye bangasebenzisani kakuhle, waye bazofuna uchaphazela neempilo zethu. And futhi xa bekujika phaa e-hiking spot, abakujiki kakuhle. Abanandaba nokuthi umdala noma umncinci, abanandlela othetha oonoteksi, barude oonoteksi. Apha ereyidweni vele bawuthetha nice kuba befuna icala labo livakale, kodwa abasihloniphi thina singabakhweli. Mna ndandisemngcwabeni ekhaya ndabacenga, ndathi ndiyacela nindiyeke ndihayikhe. Abavuma. Ndafika umngcwabo sowuphuma ngenxa yabo oonoteksi. So mna into oonoteksi nje ndavela ndayicaphukela nje oonoteksi, and futhi ndizikhwelela ibhasi mna. Iteksi ndiyikhwela nje xa kusilerha, but elalini yam oonoteksi bethu abanayo loo nto, uyazihayikela apho ndihlala khona mna ndikhoyo ngoku. Kodwa xa usemaTakastad, Weekly C, bafuna imali qha bona, hayi ukuthi bafuna isafety yakho. Bakhusela, bayaphosa, bafuna imali qha bona, balwa ngemali. Okay. Ndiyafuna ke ndiyanqwena nakuwe mkhweli, ke ndilive lakho icala. Wena ndifuna ukuyiva imeko apho nawe wakawenza kakuhle, ingakumbi ke xa indlela yokwenza kuxhomekeka noba udilishana nabani na. Ukwivukani, siyabulisa. Ebhuti, Bayathetha tata. ndilapha eMthatha eBhongweni. Kodwa uyathi usogoduka uyenqoba. Ewe, Bayetha. jonga ke. Uyabona i-taxi industry. Ndathi sendiyibona uba hayi ayisekho, seyiphume ecaleni, ayilunganga. Uyabona apha nditsho apha ilokali. Kwathiwa uba kulo nyaka pheleyo umnye ubhuti ukhwelisa ummeza wakhe egeyithini kwakhe. Kwathiwa makamncamise uba ngumfazi wakhe nyanini. Bezamhlubula uba makawugibela iteksi. Uyazibona into ezinjalo. Kwathiwa makamncamise. Ntetha into ibisenzeka apha eMthatha mna kudalanga. Ilocal. Uyabona usuka apha eBhongweni ubheke etawuni. Kwezi teksi zasemasoka. 14 rand. IBhongweni straight le uphuma ngako-Ultra City i-16 rand. Ngamanye amaxesha kuthiwa yehla kulena baxhwithane kwabona. Makayeke uthi la tata hayi bayabazela abantu. Abazeli bantu. Mandimlungise nje kuloo ndawo la tata lo uthi urenkishe eRhawutini wakucoca uvaba. Aba baveli iwese ezidrayiva abaziqeshayo ufike bedlakathelisa abantu. Hayi nditheni into eyenzeka apha eMthatha mna. Hayi ke. Enkosi futhi. Enkosi tata, siyabulela. 073 849 1740. Msasazi, ndiyabulela ndithi manike ningene. NdinguMbathana apha eNgcobo. Mbathana. Manzana. Bayageza. Hayi Qolo kuthetha olo hlobo, bayageza oonoteksi balapha. Manzana. Uthi ukhwelise abantwana. Uzawudlula mhlawumbi ngodaba wakhe apha esitophini. Nesingcwabeni. Kuthi uzokhona abantu abalapha ngeyaphi. Uzama ucacisa. Basile. Kakumbi abakumanzana oonoteksi eNgcobo. Basile. Basile lapha. Basibajongile.
asoze ungahambi ngeemoto zethu ungayabo. Hayi mna bomsasazi, iiteksi zindibetha nje ngexesha ndifuna uphosisa. Hayi ndiyapenika, andifuni ungayithethi nyani. Xa uzofika eteksi erenki ekuseni ngo-8 ufumanise iteksi ezawusuka apha ecala ekomane esuka ecala iyawuze iphuma ngo-9. Hayi. Hayi izigabana nje ngexesha neteksi. Xesha. Hayi ndibetha ngexesha mna ndifuna uphosisa. Alright. Mnumzana uMphanda, ndicela ubuyela kuwe kwakhona tata. Minintsi le mibuzo kodwa ndifuna ukujonga kwinto ethi nanku lo mkhweli uleqa kwi-interview ekuseni, masiphuphe ke sithi uyalibalula ke ibali lakhe kulo mqhubi lowo. Ikhona inyoba ngokomthetho njengabantu abakwicandelo leteksi ekuthiwa hayi makaleqe, kwaye kulindeleke ntoni kwezi moto maxa wambi abanye oonoteksi baye bazimise zingezizo izithuthi zikawonkewonke zibe zibakhwelisile abantu bambe abanye ibe izizalwane. Ibona ke lo mzekelo waseMthatha uba kude kuthiwe ukuze siqiniseke uba lo mntu uthi ngunkosikazi wakho okanye umntu oncuma naye njengoba umkhwelisile nqamisa. Ukuba ngokwenene inabo ubunyani le nto ithethwa ngulo tata iyawube ibeka ityheneba elibi kakhulu kwicandelo leteksi. Ngena bawo. Ndiyayikondema nam loo nto leyo kakhulu uba yinto eyathi yenzeka. Ndiyayikondema kakhulu loo nto. Akufanelekanga into yokubana ingathi asingobantu, uyabona singabantu and akukho mntu ufuneka aphile ungcungcutheka, uyaqonda, kubane kufuneke senze le order siyenzayo. Ndiyayikondema nalo ke uthi ungwapha ingcobo no naye makangapeniki. Into yena ntsika makayilungise ngokwakhe into yokubane unomntana osuka naye endlini okanye unokhazini azampika apha kwindawo ethile, because yena funeke eyilungisile laa nto phaya eteksi rank, uyaqonda. Aye apha okanye alungise kulaa manene athi ndinaba bantu endizawusoloko ndibachola kule ndawo, okanye baxoxe naba bantu berenke into yokubane no aba bantu ababhetele baye kuwe endlini then ke baze ngapha. Kodwa le yokuncamisana no ndiyayikondema yona. I don't think yinto esikwaziyo sikwi-taxi industry into yoba singayinyamezeli. It's a bad attitude loo nto because ayikwazi uba wenze loo nto leyo. And ezi zinto ezingezi zisenza ke sibe babi ngeli hlobo athetha ngalo lo. Kodwa nale ke yokuthi uyaleqa umntu, izatha umntu nxa eleqa mhlawumbi omnye makabe eli ukuya phaa eziteksini, uyaqonda loo nto leyo. If le nantsika yakhe ingo-9 ayazi into yokubane kufuneka noba ngo-5 okanye half-past 6 ndibe kanti ndikwiteksi yokuqala in order ndikwazi umfumana laa nantsika laa interview yam ilapho kwezona. Otherwise ayikho into yokuthi mhlawumbi iteksi nxa ingagcwalanga kufuneka behambile, unless ke uzakwenza ii-means zobane abhatale ezaa zitulo kube ne-arrangement eyenziwayo. Otherwise ayikho loo nto, uyayibona loo nto leyo, unless kuthethathethwane. Enkosi. Alright. Mqoma, ndicela ungene nawe kule ndawo. Now ndinale experience ke ngoku yam njengomkhweli, ndiva ngokunga noko ilungelo lam linyashiwe apha erenkini okanye phantsi kwenkqubo yerenki, futhi andinamdla ukuyiripota kwalapha erenkini. Mhlawumbi okanye ndihambile ndayiripota erenkini ayahambela ndawo. Ndiyakwazi udlulela kwisebe, ndiyaphi ndiza apha esebeni lezothutho ndibike into enje. Mhlawumbi ndingumqhubi, imisiwe le moto, athina amalungelo wam njengomrhafi wezindlela. Ndilayishe abazala bam apha kule moto, ndihambe ndibathatha, ndabonwa yile taxi driver, fike benza i-roadblock njengetraffic. Ndithini kuloo meko? Banelungelo lokugqogqa imoto yam babe bengengawo amagosa ezendlela? Msasazi, xa ndiphulaphula utata Mphanda kuyabonakala uba ngabana eli dabi labo lokuzama ukuthintela abantu abahayikhayo mhlawumbi selingenelelwe nakoolivu ngoku abanjongo zingezizo.
ezibebeyenzela yona lo mcimbi wokuzama ukuthibaza abantu from ukuhayika. Ngoba-ke noko ezinye izinto ezibalisiwayo apha zimanyukunyezi, zihambisa umzimba. Yintoni loo nto ufosa abantu abadala ukuba mabade bancamisane uze ubone uba ngenene ngabantu abalameneyo ngokwegazi. Kodwa ke msasazi, ukubuyela embuzweni wakho, ezinye zezinto ezikhankanywayo apha kukophulwa komthetho nje okucacileyo. And amapolisa ke akhona ukulwa neziganeko zolwaphulomthetho. Baninzi abantu abathe babalekela emapoliseni balifumana uncedo. Kambe ke bakhona nabathe babalekela kwii-taxi ranks bakwazi ukufunyanwa abanqevu bambi kubo kubonakala elibalo ukuba ngabana abananto kwenza neteksi koko ngozungu lichele. So siyafuna abantu abasebenzise zonke izindlu ezivulelekileyo kubo ukubika ezi zinto. Mhlawumbi ukuqala i-taxi rank ukuba yiyo kufutshane ayingombono ombi lowo, kodwa kuba uyawuziva uba ngabana awufumani ncedo lululo. Ii-police stations kwiMzantsi Afrika nephondo leMpuma Koloni lonke jikelele zezinye zendawo nothi ubalekele kuzo. Ukuba uyakwazi ukuthatha i-registration number yemoto yabenzi baloo nto, zikhona izinto kuthiwa ngo-e-notice apho kubhalwa khona inombolo mbhalo yemoto leyo ikwazi ukufumaneka umnikazi wayo. Umnikazi wayo ke mhlawumbi nguye ongathi akhokelele ekubeni uba kufunyanwe abenzi bobubi. Kodwa ke njengoba ndisitsho, ezinye zezinto ezenzekayo noko ziyakhabana neli candelo leteksi njengoko utata uMphande libeka. Kuyabonakala uba ngabana nabo kufuneka besebenze ngokuzimisela ukuzama ukuncothula neengcambu abonqevu mhlawumbi sebefuna uhayijekha what maybe ilinge labo elinyanisekileyo lokuthi baza umcimbi wokuhayika, bezama ke kambe ukukhusela ushishini labo. Kambe ke to a degree noba abantu abafuna uyikholelwa loo nto, mhlawumbi bezama ke nokuqinisekisa ukhuseleko lwabantu from abanye oonqevu abahayikisayo. Kwakunye nabo nqevu benza ngathi bayokuhayika kanti nabo bananjongo zimbi abanazo ngabantu abo bazawuthi babamisele ecaleni kwendlela. Ukuba umntu uyakwazi ukukhupha isibhamu okanye nasona sibini isixhobo ukulwa nabo bantu, loo nto ithetha uba ngabana nawe wena umisileyo wamkhwelisa loo mntu njalo angeke wazi uba ngabana angenza ntoni kuwe. So nathi singabaqhubi sinoxanduva olumandla lokohlukana mhlawumbi nale nto yokuhayikisa, because mhlawumbi abantu bengapheli nje ezindleleni kungenxa yam nawe wena uphulaphuleyo osoloko umisela abantu ecaleni kwendlela endaweni yokuba ubathumele erenkini. Mhlawumbi ke uyayibona loo nto xa uthi umohlise umntu uzibhaqe sewungena-wallet, sewungena-fowuni, sewungenanto ezininzi mhlawumbi engakugebenganga kodwa koko ethe wakupokotha ngandlela ithile. So ubungozi mani bokuhayika msasazi angekhe ndibuthethe ngokwaneleyo. Ndiyafuna abantu bakuthi ukuba ngabana bohlukane nomkhuba wokuhayikisa, kambe ke bohlukane nawo nomkhuba wokuhayika. Mhlawumbi ezi teksi sikhala ngoba zigcwale nje kungenxa yoba ngabana sizikhangela izithuthi kwiindawo ezingezizo, hayi kwezi zakhelwe lo msebenzi lowo. Kodwa ke apho kuthe kwakho nqevu mhlawumbi abenza izinto ezidibene nolwaphulomthetho, izikhululo zamapolisa zikhona loo nto ukujongana nabantu abaphula umthetho. Bayangena ekhaya sichochola umkhono emveni kwentsimbi yeshumi. Yivukani FM le yimbado. Sishilo ke sathi sijonga ukungavisisani kwabakhweli kwicandelo leteksi xa abakhweli bengafuni ukuyokhwela erenkini kuba besithi bangxamile. Kubani ophula umthetho apha? Uthini kanti wona umthetho kulapho kanye sikhoyo? Ndiyafuna ukuyiphinda uyithetha le nto ithi uWhatsApp wesikhululo akafowunelwa. Andifuni uba abajongene nobuxhakaxhaka bade bafikelele kwisigqibo sokuba bayibloke loo namba yakho. Noko eli liqonga livuleleke kuwo wonke ubani ukuze sisombulule ingxaki esijongene nazo. Msasazi, ibuhlungu le nto yoonoteksi, especially leyona yongahayikiswa. Ube uqonda ungxamile. Ndilapha eWiklisini, ndikweli lali zalapha eWiklisini. Ndisuka eKapa ngenye imini, ndifika kusasa, ndohayika ngapha ngasegaraji. Kodwa ufumanise uba ngokuzawuthi gqi iteksi, akhwelithwa sasekumisele, fana wenyoto apha. Wava into ezinjalo. Faka iinyodo apha, ezo sigezo ezo.
siwenyoda nansi irenki kusasa ko-8 kuyawugxola nini la moto leyo phayana ube uleqa wena umngcwabo. Ayikwazi kaloku. Noko intlonipho ibalulekile and futhi andahamba ndahlala apha kwezilali. Kumaniseke futhi ingathi neenyawo zikhona kwalapha. Ndiyayithanda neFrancetti ke mna. Ndithanda neenyawo nevunjanyana ezithile futhi. Siyacela futhi nirespect, hlonitshwe njengoba sihlamba nathi naba mawusihlambele please. Msasazi, ndicela ukunibuzele apha kutata Mphanda lona uba undibuzele apha kutata Mphanda lona uba ndithenga imoto ndiyi-1 ndiyithengela usapho lwam. Kutheni kuzofuneka ndihambe ndiyomisa erenkini ngemoto yam kodwa zange ndiyithenge nerenki ndiyokuchazela abantu erenkini uba hayi ndileshe usapho ngoku ndiya nale ndaweni ethile ethile? Kutheni kuzawufuneka wenze loo nto ngemoto awuyithenge ungazange uyithenge neteksi renki? Ndicela ukunibuzela phaa kutata Mphanda, kutheni kuzawufuneka wenze loo nto uyomiswa ngumntu phaa erenkini kodwa imoto awuyithengi uyiwedwa ulungiselela usapho lakho? Msasazi. Molobawo. Ndingutshawa Petrom Entsungeni. Tshawa. Msasazi wam, uyazi bathetha kamandi nyhani apha ereyidweni. Le ndlela athetha ngayo umhlekazi apha, if ibinoba yindlela bebenofundisana yona phaa erenkini, bathethe ngayo kube kurayithi. 2, khe bakwazi ukucingela abantu because yes siyayazi into yoba ii-ranks zikhona but abakhona amaxesha e-emergency ufumanisa uba ungxamile uleqa something. Aba bantu abanalo nexesha laloo nto and abanalo nexesha loba khe bakumamele ukubone intlungu yakho and abanamsebenzi nayo. Ufumanisa uba ibaluleke kakhulu le nto kuwe but abanaxesha layo. Into banexesha layo uba hamba yaya erenkini ka uyolibaziseka phaa ukwenzela uba bona bazofumana imali yakho. Bakhathalele iziqu zabo. If bebenokhe bakwazi okanye ke mhlawumbi I think bayawadinga noonontlalontle abantu khe bazame ululekwa like okanye ke bafundiswe indlela yotrita ii-customers because zizii-customers kubo. Khe babe nendlela nje yonantsika yothetha nokwenza izinto nozinika ithuba khe umntu bamphe indlebe ukubona. Sawubona msasazi. Sawubona baba. Sigaba sakho silapha kuwe studio. Enkosi. Msasazi, ewe into yohayikha is totally wrong. Andifuni ube ndisithini. Safety yakho ukuhayikha kunintsi izinto ezenzekayo ekuhayikheni. Yeah. Yabona msasazi, kha apha kwi-taxi industry ingaske basilethe abantu abanendlela yothetha nabantu, abakwazi uthetha nabantu xa when it comes bekuthola phaa e-hacking spot. Mna ndihlala kwizifama zilapha ngisithile. Sakwenzani and hike there. Bafike bona bathi okhwela iteksi zasekhaya uzawubhatala le mali yasesada. Iteksi ohayikayo phaa uhayika nge-15 rand uzotsho phi. Kodwa bathi wena hamba bokhwela kwiiteksi zasesada and abakucingi. One day ngelinye ilanga kwenzeka enye into phaa. Afika iteksini imoto ihayikisa umntu phaa. Babawisa nodrayiva, bathi besatusa nodrayiva umsisi nam khona ka. Umsisi uzama ucacisa le uba hayi kwathi ubamba abangibamba. Yayibona into ezinjalo asikho rayithi. Yona ayikho rayithi yokuhayikha kodwa nabo mani babe nendlela yothetha nabantu. Nkosi msasazi, akadebelo naphetile. Nkosi Rhadebe, tenayo isandi sakho siyarhaqaza kodwa ngethemba loba iintweni zam zikuvile. Molo tata Msasazi. Molo sisi. Ayibuhlungu umntana sekhaya into yokuthi ungowasezilalini apha ecala ungowasemnce. Uthi sowumiselwa yimoto uhayikha. Awunayo mos la 30 rand usuka emnce ubheke edolophini ecala uyokhwelela imoto iteksi ebheke eKomani.
uzawuthi ke ngoku kungekho kwateksi uhayikha le teksi mhlawumbi wena uyekomani iteksi ibheke eLady Frere iza kubeka eLady Frere ayigqithi yasecala. Funeka uphinde uqabele enye uqala enye eLady Frere mhlawumbi le iqalayo ngu-15 seater ngowokuqala phofu uleqa kwagqirha ngelo xesha okanye ne-appointment ethile ngexesha elithile endaweni ethile ekomani. Ususuke ngoku uthi ngoku uhayikha apha emnqa ucaba wenza into erongo. Andiyazi noba masithini thina basezilalini singene nokwedolophu uba masingayina ekomani masiyoqala kubo eziteksini sizokwazi uba ikupopozela imoto ude caca uba zizawutshayisana apha emnxe zizawutshayisana. Le nantsiki iteksi okanye i-avance zizawutshayisana ngenxa yento yoba nako zilayisha wena uzihayikele usiya ekomani ufuna into yekomani straight ngoba uleqa ixesha. Ibuhlungu into yabo abanambeko. Molweni msasazi, hayi make ndincome mna kule yethu i-Falbank Taxi Association. Xa uthe walibala into eteksini uphinde uyoyifumana kwaphaya kwiiofisi zabo ekomani. Kweli lali zasemgqukhwela. Ithi ke zungayifumani ibe ithathwe kwasithi bakhweli omnye agqithi ke nayo kodwa uba ngabe ibonile iphinde uyoyifumana phaa. And ke nabo oonoteksi ndiphinde ndibathethele ngabathethele kodwa iphinde ibethe into ndiyawufumana imali zam ndohlala phantsi ndithenge iAvansa ndibethe bona. Kuba kaloku bona basebenza ngayo ngoku loo nto ndathenga iAvansa ndingayojoyina phaa iteksi igoqoze iyofika yodwa uba mna ndinale Avansa ibalekayo ithutha abantu iphinde ibetha macala. And abarayithanga sirayithanga nathi nendlela abenza ngayo. Xa ulayisha ifemeli yakho bayakothula apha eLady Frere Town nakwezinye xa ubheka icala abakuthuli ngendlela erayithi. And kule workshop ke hayi andizange ndabona workshop lo ngibona ilayisensi iyathathwa nje kodwa ke banawo amacala rayithi. Akho mntu unecala elirongo ngokupheleleyo. Ndizaphunaphule ndilapha emgqukhwela enkosi. Molweni msasazi. Molo mama. Mna ndingumphulaphula apha ecala. Hayi asiphathi kakuhle bona. Ngakumbi abantwanana bafanana. Yho ubona uba heyi bakubona okuyintoni xa bathetha na. Kodwa ke nyhani le uhayikha into irongo. Okwesibini ke noko bona babanalo uvelwano xa usithi ndiyashota. Hayi babanalo andifuni ubatyhola. Bayakwazi shem ukukhwelisa. Msasazi, iwari yam kule topic yakho yinto yoba ootata abawalapho abaqali bajonge uba abantu sebexabisa uhayikha kangakanana nje kusukela phi. Ndizawuthethela eli cala ke labakhweli. Ndathatha isigqibo kudala uba ngeke ndiphinde ndiye erenkini ngenxa yempathombi endayifumana ngelo xesha. One, udrayiva weteksi unxilile. Uya overloada eteksini le funeka sikhwele kuyo. 15 seater funeka ilayishe abantu abayi-18. Ngaloo mhla ndagqiba nentliziyo yam uba ngeke uphinde undibone ndikhwela iteksi. Ngoku bavakalisa ingathi i-concern yabo yi-safety yabantu. I-safety yam should be my concern, not i-concern yomnye umntu. Nyanisile utata lo kaSantako xa sithi baqoqosha ishishini labo, but ishishini labo baliqoqosha rongo ngokuphatha abantu kakubi. Awuqoqosha ishishini uyajonga uba iziphene zeshishini lakho zindawoni na, ulungise iziphene. Umzekelo, le nto yabantu abahayikhayo ne-safety kungathethwa into ethi mfama benze i-awareness ebantwini nge-safety, but mabaqale bazilungise bona phaa ezirenkini ngendlela abenza ngayo izinto. Mhlawumbi singaphinde sibe nawo umdla uphinde siyokhwela eziteksini. Hayi molweni msasazi, ndicela ungazichazi. Msasazi, andiyazi abatata abathethi nyani.
ngohlobo loba uba ugiliwe ngunoteksi ungumhlali nguwo rongo, ngeli xesha inguye rongo ufanele mhlawumbi nalo mntu ugileyo akanayo nalayisensi. And okwesibini ke ngokumsasazi ndisakhumbula kakuhle apha eKapa umntu esiya kwi-interview eleqa ixesha kwathiwa no akazukwazi uba hamba ayohayikha makahlala alinde iteksi. Ndithetha ukuthi loo mfana wathi iteksi xa ihambayo wathi hayi sendihamba nje indiphosele laa interview. So ndizama ukuthi like abanamthetho sistandard oncedisana nabantu bakuthi and oonoteksi abacinezela abantu bakuthi kwangabakuthi bamnyama because iiteksi zamakhaladi nakwiindawo zabantu abamhlophe zibaleka okokoko non-stop azide zigcwale. Ndithi mandivele nje nkokheli, enkosi. Hayi msasazi, ndingothuka uba uNathi Bhinqosi akanayo akayophatha itaxi industry because oko ndimmamele, oko soloko ndammamela kwi-statement zakhe. uNathi Bhinqosi will always defend one side or getting another side yolungelo lalo. Uyamva nje ubuya thetha akayithethi ilungelo lomntu uba unelungelo lozikhethela uba yeyiphi indlela mahayi akayithethi. He is always defensive as if une-interest naye kwinto ye-taxi industry. Or uNathi Bhinqosi uyathetha soze umve ekamela umntu ingathi akaphume eburhulumenteni. Soze akakwazi ukuthi umntu unelungelo nalo ilungelo lomntu. I don't know. Ngubili ngana bezibeleni. Billy, yes. Ngibambe esiqweni mntakamaliwa kodwa-ke umcimbi umnye mos. Yeah. Ndiyava apha kuthethwa ngezothutho mntakamaliwa. Nalapha kuzo-ke umcimbi weeteksi. Kuthethwa ngezoshishino, ibhizinesi. Iiteksi azibehave njengebhizinesi. Iiteksi ndiyazi noba ngaba yi-gambling na okanye, kodwa ke kuyacaca ukuba ngaba ikhona into i-state si-capture ishishini. Kaloku xa uqhuba ishishini awukwazi uhamba utsala ii-customers ngeentamo ngenkani uba zizokuxhasa. Uqala wenze i-research ujonge imakethi uzayifumana, uzayenza njani, wawugqiba uphucule iinkonzo zilungele abantu, iimfuno zaba bantu. Ngoba ke sileqa ngoleqa kwiindawo ngeendawo, abanye willing ukulinda, abanye bafuna ubamba endleleni. Kona kona akunyanzelekanga into yokuba inyanzeleka iteksi mayiphucule inkonzo siye because of inkonzo kuzo. Ngosiphi? Molweni msasazi, ndikumphulaphule apha next door. Ndicela ukhomenta nje nonika i-advice kwabatata balapha estudio ne. Ootata benza ucela mani uba ndiyanicela nikhe nibuyele back kwi-Code of Conduct ne-Rules and Regulations of Conducting i-Transport Business. Nifunde laa proposal thoroughly because indlela ekuqhubeka ngayo kwi-transport business industry when it comes to taxis, it is out of order. Bakhe bahlukane nole nto kanophikisana nendlela nomgaqosiseko wele nto we-transport. Enkosi, ndingumphulaphula apha next door. Msasazi, ngumphulaphuli. Andinamazwi kakhulu wohlomla kodwa ndiyafuna ukuthi kulena indawo ukuba ngaba bangaze bathi xa beyihlelele into edibene neprice, ngoba iprice yabo ivele yonyuke ibe kwixabiso eliphezulu ungasoze uyive nokokuba ngaba iyehla.
nale petrol into kokuba ngaba ibinode iyaseklisha ibinoseklisha andabona abantu abadibene ne-public transport bayazi uba ngaba xa ngaba kunexesha lento yoba ngaba silwale into yoba ngaba noko ipetrol mayikwazi usigcina ngenxa yabantu. Ngoku abakhathali nokukhathala uba ngaba ihlile iprice still kwelaa xabiso iprice yabo ilaa price. Ngoku nezinto ke ziye zitshintshe ngenxa yento kokuba ngaba ixabiso la ukuhambisa abantu lilapha phezulu. Ithi loo nto leyo sibethwa into yonke nento uba sibethwe leli xabiso lepetroli sibethwe ixabiso lonke elikhoyo apha elantuzeni. Yiyo nje qha mntu enesikhalo sayo, andiyiboni enye nenye. Otherwise nam andiyifuni into yokokuba ngaba uthi umntu engumntu oqhelileyo ukuhambisa i-public transport ufumane umntu ozawube esecaleni uthi hayi ngumntu ozihambelayo nje. Ingxaki kakhulu leyo, andiyifuni. Ndiyayiseyiva into yokokuba ngaba ndisebenzise i-public transport. Enkosi Msasazi. Inkosi kakhulu. Ndwendwe zam ndawuxolisa umba lo ushushu ndide ndayikratya nangakwapha kwexesha ebesivumelene ngalo, kodwa ndiyaqonda uba oku kudandalazisa imeko yezothutho, indlela uluntu oluyibona ngayo. Mhlawumbi ke ngelinye usuku sawuze sive inkitha yabantu abangonoteksi bezithethela ngokwabo ukuba asinakuyama njengecala elinye kuphela, kodwa abona bantu bapha kanye emsini. Mhlawumbi ngenye imini sawuze sive kubo, andazi, kodwa ke ingomso walaziwa. Nkomo, mandikunike ithuba lokuba uphefumle kwizinto esele ziphakanyisiwe, kunjalo nje negama lakho lisesithatheni. Uyatyholwa. Inkosi kakhulu Msasazi, ndibulela kakhulu kubaphulaphuli bonke abathe basidina bathabatha inxaxheba kule nkqubo. Izimvo zabo sizithabathele ingqalelo singurhulumente. Umphulaphuli lo ndingamqinisekisa uba hayi andinaqhokwano lecandelo leteksi, futhi zange zakhona nasekhaya. Kodwa ke iteksi rank ndiyafuna umkhumbuza uba yakhiwe ngemali yakhe njengomhlawuli werhafu kweli phondo leMpuma Koloni, futhi ukhuseleko lwakhe lungcono xa eyokhwela iteksi phaa iteksi rank. So yena ke kwakunye naye wonke ophulaphulayo kungoku nje siyafuna ubakhuthaza uba ngabana basebenzise ii-taxi ranks njengezi ndawo zozithuthi zikawonkewonke. Siyalihlonipha ilungelo lokuba umntu akhwele loo nto kufuneka eyikhwelile. Ngoku kodwa ke aba bantu banobudlelwane obubodwa nee-private contracts nabantu babo banalo ilungelo lokuba bazikhwele ezo zithuthi ngaphandle kweziphazamiso. Kodwa ke wena usecaleni kwendlela, iingozi zininzi. Ninzi imizekelo Msasazi endingayikhankanyi, endingayikhi intloko, endiyivileyo kuba andikho ntombazana yatsiba izawudlwengulwa. Ndandisebenza nayo phaa e-SABC, yatsiba imoto ihamba izawudlwengulwa ngabantu ababeyihayikhisile. Khona umntu endandiyomtowisha apha egilelwe imoto kube ephazanyiswa zikharibhothi apha ecala kwendlela apha ku-N2 xa uphuma eBhayi. Waphuma endleleni enga-indicatanga, akabonwa yile moto zangasemva yamgila ngasemva. Ubungozi bungapha kokuqonda Msasazi. Oohola bendlela are not meant for uba ngabana kuhayikhwe kubo. Iindawo zohayikha urhulumente uyi-investe, gxebe zokhwela izithuthi zikawonkewonke uinvestile imali kuzo. Siyafuna abantu ubakhuthaza uba ngabana baye kuzo. Kodwa ke abo kuthe kuphula umthetho ngakubo mabangacingi kabini ukuyovula amatyala ngakobo bantu bathe bophula imithetho. Xa ndiphulaphula utata uMphanda, ngokwahlobo athetha ngalo nezinto ezenzekayo abantu abazithethayo, kuyabonakala uba ngabana there is an infiltration of their trade. Ndiyafuna ukubakhuthaza uba ngabana mabakhe bayifakele izipeks loo nto, babajonge uba ngoobani abanye babo bantu kuthiwa benza ezi zinto zimbi kuthiwa zenziwa ngoonoteksi ezindleleni. Ngoba kwezinye instances it has emerged uba ngabana ayingabo nooteksi kodwa ke kwezinye cases ngabantu abaqokeneyo ne-taxi rank. So siyafuna nabo ukuhlaba ikhwelo kubo ukuba bajonge indlela abaopereyitha ngayo khona ukuze ngezenzo zabo bangabi kanti nabo banegalelo lokubalekisa abantu. Kodwa ke lokugqibela mandithi enye yezinto ezikhalazelwayo into yoba iiteksi aziphumi erenkini. Kodwa ke ukuba ndime kulaa kona omnye ume kulaa kona ecaleni kwendlela endaweni yoba sonke sidibane itaxi rank, loo nto inganegalelo nayo kwixesha ezilithatha iiteksi ukuphuma erenkini. So masikhe siphinde siyicinge le nto, siyazi uba ngabana ezaa taxi rank zakhiwe ngeemali zethu, silungiselelwa thina. Ngokuba singabuthelana phaya sonke mhlawumbi singaliphucula ixesha eziphuma ngalo ezo zithuthi erenkini. Enkosi Msasazi.
Inkosi Mqoma, siyabulela kakhulu nokuba ukwazi ukuthatha lo mnxeba olusuku lanamhlanje. Siyabulela ngethemba lokuba nangenye imini sawuphinde futhi size kweli qonga kulapho kanye imiba etshisa ibunzi idandalaziwa khona. Siyabulela. Right ke nguye lo unathi Bhinqose uthethelela isebe lezothutho kwiphondo leMpuma Kapa. Bawo umphanda. Nam mandibulele kubantu abathe bahlomla apha ndibathembisa into okubane utshintsho wena mhlawumbi next time ngoku mhlawumbi sisiza siyi-taxi industry apha ereyidweni uzawuba zikhona izinto abazincomayo abazifumanisa uba lukhona utshintsho liza kwenzeka because le nto bayithethayo bayithethela into yokubane masihambe siyowuthetha thina nabaqhubi bethu yaqonda siyothetha nabantu abancedisayo phaa ezirenkini and sizawuyenza loo nto because awungeze sithi ibhizinesi yethu siyiyeke abantu bekhala besithi banezinto abangazithandiyo nathi siyekele kuloo nto. Njengoba bethetha nje apha noba uthethe nomsindo umntu kodwa uthethela into yokubane mna mandithathe yonke le package bandinika yona ndihambe ndiyowulungisa ezi zinto bazithethayo. Kodwa ke ndiyafuna into yokubane ke ngoku nabo bazame into yokubane basincedise because unoteksi abantu njengoba behlomla nje apha next door next door wakhe ngunoteksi uyaqonda. So bangangamthathi ingathi ayingomntu, mabathathe ukuthi aba bantu kunideka nje eli hlobo bathetha ngalo into yobane bancediswe bafundiswe bathweni uyaqonda because abantu baphuma kumakhaya ngamakhaya uyaqonda noodrayiva baphuma kwiindawo ngeendawo. Kulapho ke ngoku thina ke sibathathe sibase kwezi workshop. Ndiyayiphinda loo nto zikhona ii-workshop zokubane ufuneka umkhweli aphathwe njani uyaqonda. Ndixela uxolo ke kwabo baye bahendlishwe ngendlela engekho rayithi nangoku nditsho kubo ndithi ndixelela uxolo loo nto leyo uyaqonda. But next time sizawuzama uyimpruva ishishino olu lethu njengoba ndisithi nje sizama into yokubane silulungise enzele into yobane lingachaphazeli abantu ngendlela erongo. Ndibulela kakhulu ngondinika ixesha lakho sasazi, ndinethemba into yokubane sawubonana nakwixesha elizayo. Enkosi kakhulu. Inkosi kakhulu. Ndiyafuna ke nokutsho kuni into yokuba njengoba sisohlukana ngoku xa la maphulo afana nala abahlali bathi makaqhutywe uyayazi ubana sizawukuthi sithetha phi nisixelele nisazise kuba ekugqibeleni siyafuna ukuwava siwabone la maphulo bayenziwa siyazi into yokuba ukungaphucuki ukuba akukho esenziwa amatiletile. Ndibamba ngazo zibini. Ndiyabulela kakhulu. Nkosi nakuwe ke Mqoma, enkosi kakhulu ngokuba nikwazi ukuthatha iminxeba yethu yosuku lwanamhlanje. Siyabulela. Kangena nawe ke Mphulaphuli, sawuqhuba ke nengxoxo lesikhulu iindwendwe zethu noko bekufanele uba sithethe nabo nje iyure enye kodwa ke umba lo ushushu kakhulu siyabakhulula ke nje. Enkosi kakhulu ke siyabulela. Masithathe phaa Penuel Kunene Nozibonelo. Balusuka kangaka. Into yam yokuthanda. Oh.